C'est-à-dire qu'il y avait tellement de l'ambiance à cette époque-là. Et comme j'étais beau garçon, quand je vois que j'ai fait mes 30 ans aujourd'hui alors que j'avais 18 ans hier, les jours passent comme les voitures. Ouais, la vie de l'homme ne dure pas longtemps. Quel est le bilan de ma vie, hein? Hey, c'est fou ce que le temps passe vite. Ah oui, c'est ce que je me dis aussi quand je vois le chemin qu'on a parcouru jusqu'aujourd'hui. Je repense à notre enfance pas toujours aisée, sans trop dramatiser. Ce n'était pas toujours rose, c'est peut-être ce qui nous a motivés. L'esprit était avec maman, petit vagabond à tête traînée. On préférait sécher les cours et rester svané au quartier. L'excès de curiosité était tel qu'on s'enjaillait en suivant les aînés qui étaient pour nous des modèles à l'époque. Dans les halls, les gangs bikes meurent parfois sont belles. Ice Boy, B-Boy représente les gars charcels. Je me rappelle, Y'avait des bandes et des gangs, y'avait même des gangbangs. C'est vrai qu'on bandait à peine, mais on voulait partager nos déjà kiffs, nos ambitions, objectifs, devenir quelqu'un à point commun, celui de réussir par tous les moyens. Maintenant je comprends Benji que quand on était gamin, on avait le même itinéraire mais pas le même destin. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Benji, tu te souviens ce qui nous a donné l'envie d'écrire? L'oreille scotchée sur nos balles, écoutez MC qui De là nos premières rimes naissent, les jeux de mots, puis les jeux de scène ne cessent de s'enchaîner. Des MJC au son de système. Et puis on a un éclair, nous voici sous les projecteurs. On s'adapte et on domine professionnel ou amateur. Tu le sais, c'est la monnaie. Qui dirige le monde, c'est la monnaie. qui dirige la Nos terre. plus au sommet des hits de là, tout s'est passé si vite. C'est boule de neige, premier album, typo, promo, clip, vidéo. Les mecs marrons s'exportent en live et prennent tous les publics Dans les 4 d'assaut. coins de la France, on est parti foutre le dawa. Comme dans les avant-premières de Steel Pulse, les Fujis, ils arrivent pas. On a tout déchiré le 22 mai à l'Olympia pour baptiser le concert mythique avec tout le secteur A. La musique m'a mis official, qu'est-ce que j'aurais fait sans elle? J'ai esquivé les plans bouchales, aujourd'hui je kiffe grâce à elle. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Le temps passe tellement vite, T'as vu comment on a changé? qui Jacques a pris du poids. Benji, toi t'as encore poussé. Regarde ça se passe, tu brilles des pieds à la tête, blanche basket de l'or au poignet jusqu'aux lunettes quartier. Pas plus que toi les gros, respect au Congo. Toutes les rats me parlent de toi et puis Solariso. Merci, mais dis-leur que je suis plus le même. Que depuis j'ai un fils et aussi une femme qui m'aime. C'est ça, faut construire une famille, assurer sa descendance. Même si ce n'est pas encore mon heure, t'inquiète chaque jour j'y pense. L'horloge tourne, les jours défilent, les années passent, nos vies changent. On évolue, chacun son destin, mais surtout chacun sa chance. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? On fait le bilan, calmement, se remémorant chaque instant, parler des histoires d'avant comme si on avait 50 ans. Le temps passé, beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite